Salude a totus e benevènnios a su Telediàriu. Est istada una chida tràgica custa in pessu colada pro sa securesa istradale. Sunt mortas tres pessones pro neche de incidentes cajonados dae s'àstragu. Custa borta est istada sa fatalidade ma in àteras ocasiones est istadu s'atrivimentu de sos automobilistas e su 'e non rispetare sas règulas. Cada annu oramai sos mortos sun unu trabellu e diat tocare de intervènnere a un'ala pro sa securesa de sos mezos e de sos caminos e a s'àtera pro aumentare su rispetu de sas règulas de su còdice de s'istrada ca poden sarbare sa vida nostra e de sos àteros puru. Bisonzat de partire dae sos prus zòvanos, dae sas iscolas elementares, pro fàghere a manera chi custas règulas diventen una cosa normale, de pònnere in pràtica a fitianu. E pròpriu custu est s'obietivu de su cursu de educassione istradale ativadu in sas iscolas elementares de Nùgoro, de Montegurtei e Biscollai dae su CSEN, su Centru Isportivu Educativu Natzionale, in collaboratzione chin su Cumandu de sa Politzia Istradale de Nùgoro. Pro duas chidas, un'istrutore de sa Polstrada de Nùgoro, Lucio Zollo, at fatu letzione de educatzione istradale a batoschentos alunnos. Custu manzanu, presentes sas autoridades civiles, militares e religiosas, est istada fata sa cerimònia de cunsigna de sas patentes a sos pitzinnos. Chin Nazario Porcu, dirigente iscolàsticu de su plesso, bi fin su cumandante de sa Polstrada de Nùgoro, Raffaele Angioni, su vicàriu de su questore Pasquale Di Donato, su presidente regionale de su CSEN, Francesco Corgiolu, cussu provinciale Marco Floris, su presidente provinciale de su CONI Sandro Floris e Don Tonino Carta. Sos pitzinnos, chin sos insegnantes an invitadu sos mannos a rispetare sas règulas, a impreare semper sa cintura de securesa, a non guidare si si bibet o si non s'istat bene, a no impreare su telefoneddu, totu cumportamentos chi si benin rispetados poden sarvare sa vida nostra e cussa de sos àteros. Si torrat a faeddare de sos chentu ètaros de terras comunales in localidade Su Gattu, in Capocomino. A pesare sa chistione est su movimentu Zente Nova chi aiat zai fatu una protesta pro apretare s'amministratzione a fàghere rientrare cussu terrinu agrìculu in su patrimòniu comunale. Ma no est bastadu mancu cussu ca su movimentu, rapresentadu in Cussizu dae Antonio Satta, At iscritu unu comunicadu istampa chi antìcipat sas richiestas de fàghere in su Cussizu comunale imbeniente pro pedire crarimentos supra sa gestione de cussos terrinos. Segunde Satta non si cumprendet bene s'afidamentu a s'Universidade de Tàtari pro ammaniare unu pianu de impreu de sos terrinos cìvicos chi at a costare a su Comune unu tantu chi si podiat risparmiare faghende unu fratzionamentu in chimbe lotos de binti ètaros cada unu e assignandelos pro mèdiu de unu bandu pùblicu a pastores o massajos de Thiniscole. No àere colliu s'oliba in cussu cantu de terrinu, sichit su cussizeri, est sinzu de pacu contipizu de s'amministratzione locale in s'isfrutamentu de sas siendas suas, chi bi podiat finas balanzare e in immàgine si aiat destinadu a sos prus bisonzosos s'ozu. Como tocat de bìere ite at a fàghere su movimentu si sa proposta sua non s'at a picare in cussideru in su Cussizu comunale imbeniente. Sunu barantamiza in mancu sos traballadores in su setore industriale dae su duamizaebator a su duamizaedoichi. Est sa fotografia de sa crisi chi est agutiperande sa Sardigna e a custu datu chi ghetat pore s'annanghen sos nùmeros de un'atividade produtiva chi est bènnia mancu e chi at fatu dannu mannu a s'ocupatzione e a sa produtzione de richesa. A lu nàrrere est su segretàriu regionale de sa Cisl, Mario Medde. Segunde Medde bisonzat de torrare a pònnere in motu su setore manifaturieru e edile, azudande sas impresas e bocande a pizu possibilidades novas de investimentu. Est cussu, segunde Mele, chi in àteros locos est istadu fatu pro cuntrastare sa crisi. In Sardigna, a dispetu de una situatzione semper prus difìtzile, si campat comente Deus cheret, chentza s'azudu de s'Istadu. Mancari si sian acurtziende sas eletziones, est urgente a ammaniare unu programma de promotzione de atividade de impresa e de sustentu a su traballu, prima de totu in su setore manifaturieru e in s'edilìtzia. E como nos firmamus un'iscuta. Nella nuova sede Will di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Aosta 1. Telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. Torramus chin sa cronaca, sos carabineris de sa cumpannia de Thiniscole, diretta dae su tenente Andrea Senes, an dinuntziadu a pede liberu un'imprendidore de chimbant'annos pro su reatu de difamatzione. S'òmine aiat postu in unu situ internet ispecializadu in addòbios sos datos e sa fotografia de una fèmina chi connoschiat. Sas indàgines de sos carabineris de s'istatzione de Budoni sunt partias a pustis de sa denùntzia presentada pròpiu dae sa fèmina. Pro mèdiu de indàgines telemàticas de sas prus modernas sos militares sunt resissios a cumprèndere comente sunt andadas sas cosas e a denuntziare su responsàbile. In sartu de Tertenia, in Ozastra, unu pensionadu de Jerzu eris est istadu fertu in un'incidente de cassa, un'àteru de cando est cumintzada s'istajone venatoria. Su cassadore, setantases annos, est istadu corfidu de una fusilada partia dae su fusile de unu cumpanzu, fini in localidade Serremari. S'òmine est istadu ricoveradu in s'ispidale de Lanusè e s'incidente est istadu sinzaladu a sos carabineris. Eris note in Bitti, malincrenios disconnotos ant postu focu a sa Fiat Bravo de un'allevadore de trintachimb'annos. Sunt suprios deretu sos pompieris ma sos dannos a su mezu sunt mannos. Sunt indagande sos carabineris de sa cumpannia de Bitti e in Ulassai imbetzes ant postu focu a una Suzuki de un'imprendidore de chimbantases annos, inoche puru sas indàgines las sunt mandande a dae innantis sos carabineris. S'isetat petzi chi sa Regione pùblichet sos bandos pro sos progetos de filera e isvilupu locale in sos zassos de crisi e in sos territòrios isvantagiados pro chi sas impresas interessadas podan aviare sas pràticas de assuntzione a tempus indeterminadu pro sos traballadores chi an sos recuisios. Est su chi isperat s'amministratzione de Thiniscole chi, chin unu documentu firmadu dae su sìndicu Rocco Celentano, Faghet connòschere su pianu de atuatzione pro sos zassos de crisi de sa Sardigna de Mesu e in intro b'est finas su territòriu de Thiniscole. Pro sos zassos interessados sunt prevìdios bonus de assuntzione pro su 50% a fundu pèrdiu, indiritzados a sas impresas chi cheren assùmere personale a tempus indeterminadu, sejadu intre sas categorias de traballadores definidos isvantagiados e isvantagiados meda. Su bonus at a servire pro sas ispesas salariales e cussas a gàrrigu de s'impresa pro sos contributos previdentziales e no at a dèpere superare su 50% de totu su tantu a disponimentu, belle dechemiza euro pro cada traballadore e non prus de chentumiza euro in tres annos si s'assumet prus de una pessone. In su situ de sa Regione bi sun sos recuisios chi depen àere sos traballadores disocupados pro pòdere intrare. Como tocat a sos ufìssios regionales cumpetentes pro pòdere mandare a dae innantis su chi su chi est istadu deliberadu in trìbulas pro sos zassos de crisi. Segundu Celentano est un'ocasione bona pro azudare a isòrbere sa crisi chin s'ispera chi su pianu partat cantu prima mancari sa Regione siet galu addasiada. Sa figura e sas òperas de s'iscritrice nugoresa Grassia Deledda sunt istadas s'argumentu de sa Giornata Deleddiana, ammaniada in Nùgoro dae s'Istituto Superiore Regionale Etnogràficu. Oje est su 'e otantases anniversàrios dae sa cunsigna de su Prèmiu Nobel a Grassia Deledda e non bi podiat èssere una die prus una die prus adata pro premiare sos istudentes de sos istitutos superiores de totu Itàlia chi ant partecipadu a su certamen deleddianu. Unu cuncursu chi cheret rinnovare in sos zòvanos s'interesse e sa ricerca supra sa figura e sas òperas de s'iscritrice nugoresa chi a s'ispissu est prus apretziada in s'èstero chi no in Sardigna e in bidda sua. Sa cerimònia de premiatzione de sos binchidores de su certamen est istada fata custu manzanu in s'auditorium de su Museo Etnogràficu. Prima s'est faeddadu de s'iscritrice, de Grassia Deledda, fèmina e iscritrice. Est istadu Ugo Collu a ispricare a sos istudentes sa grandesa de su prèmiu Nobel nugoresu, ma finas sas dificultades chi aiat àpiu pro neche de s'atividade de iscritrice a tempos suos in Nùgoro, ca sos ca sos nugoresos la criticaban, e finas pro sas dificultades in sa crìtica leterària chi, finas a pustis de su prèmiu Nobel, istruncaban sas òperas suas. In s'ìnteri de sos traballos est istadu presentadu su libru de Mercede Mundula, Rude e pensosa era, dedicadu a Grassia Deledda. Pro su chi pertocat sos prèmios, in sa prima setzione sunt istados premiados a pari mèritu Serena De Luigi Bauman, istudentessa de su Liceo Clàssicu de Nùgoro, pro s'òpera narrativa Buona Fortuna, e sos alunnos de sa quinta A de s'Istitutu Industriale Scano de Casteddu pro su sàgiu Il paesaggio, le persone, i colori della Nuoro di fine Ottocento nel romanzo Cosima e nell'attività pittorica e fotografica di Antonio Ballero. In sa segunda setzione sunt istados premiados Sardegna e Grazia, testu teatrale de sa classe sicunda B de su Liceu Iscientìficu Falcone Borsellino de Arzachena. In sa 'e tres setziones sunt istados premiados a pari mèritu su Giogu de Gràtzia, un'iscàtula de jocos fata dae sa tertza B e dae sa tertza A de su Liceu Iscientìficu Falcone Borsellino de Arzachena e I volti di Grazia, tra luci, ombre e colori, elaboratzione gràfica pitòrica de unas cantas fotografias de Gràssia 'Eledda chi est istada fata dae sos alunnos de sas classes cuarta A e cuarta B de s'Istituto Ciusa de Nùgoro. Mèrcuris, a sas deche, in s'auditorium de su Liceo de sas Iscièntzias Umanas, Liceo Musicale Sebastiano Satta de Nùgoro, s'at a concruire su progetu Promozione del benessere e della salute mentale degli adolescenti, unu progetu coordinadu dae sa cooperativa sociale Nuovi Scenari Verdi. S'apuntamentu at a èssere s'ocasione pro presentare sos elaborados chi ant bintu su cuncursu Crea lo spot televisivo e radiofonico contro l'uso dell'alcol. Analizande sos cuntestos sociales de sos pitzinnos chi andan a sas iscolas mèdias inferiores e superiores de s'istituto de su territòriu de Nùgoro e istudiande istrategias de interventu ispecìficas, si leghet in una nota, s'obietivu fit cussu de responsabilizare sos zòvanos a no abusare de s'alcol, de su fumu e de àteras dipendèntzias chi lis podent fagher dannu, de promòvere su benistare in intro de s'iscola e de su territòriu ue viven. Mèrcuris, duncas, an a èssere presentados sos messàgios binchidores de su cuncursu chi s'an a pòdere bìere in su cìnema Multiplex de Pradu, ma finas s'an a pòdere ascurtare in sa ràdio e bìere in sa televisione nostra puru. E como nos torramus a firmare. Da Matta Confezioni, via Mughina 43, nuovi arrivi, giubbotto bolbotto, donna e uomo da 29,9 in su. Felpe Covri, nuovi arrivi da 19,9, uomo e donna. Felpe Renato Balestra, uomo e donna da 19,9. Quattro pantaloni Carrera in velluto puro cotone, 59 euro. Offerta speciale per poche settimane, due jeans da lavoro 25 euro. Su Nùgoro a. at bintu sa 'e oto bortas in fila a pare chin su puntègiu de 4-3 contra un'Àrdara tosturrudu e irfadosu pro totu sos novanta minutos de sa partia. Sos nugoresos duncas abarran in cùcuru de sa classìfica mantenende sa distàntzia de ses puntos dae su Valledoria. Su Nùgoro cheriat custos tres puntos e non bi ponet meda a picare sas misuras a sos rivales. A pustis de oto minutos est zai in vantàgiu chin Palumbo chi collit una botza tirada dae Cocco. Su Nùgoro non si firmat, chircat de sinzare sa sicunda rete, bi provat chin atza finas a su 'e trintabator minutos, bi resessit chin Palumbo chi in totu finas a como at sinzadu treichi retes. A pustis de duos minutos s'iscuadra de Gianni Coccone torrat a sinzare chin Nieddu, est su 3-0. Sos òspites peroe non tzeden e sinzan a pustis de unu minutu chin Marceddu. In su segundu tempus sas cosas cambian pagu, su Nùgoro sichit a atacare ma non resessit a pònnere sa botza in rete, est Falchi a su 'e bintises minutos chi sinzat sa 'e bator retes in contropiede, a s'acabu Àrdara resessit a minimare sa distàntzia. A su 'e barantaduos minutos Ninaldeddu sinzat aprofitande de una difesa dormia e a tempus iscadiu chin d'una punitzione, Friscia sinzat sa 'e tres retes pro sos tataresos. Sa partia acabat 4-3 pro sos nugoresos. E chin cust'urtima nova de isport, pro custu sero su telediariu acabat inoche, nos amus a torrare a bier cras. Adiosu.